Ara mai nuku e! Rui rui anga mo te o te tau. Hei whetū ki te rangi. Hei tau manga i ka te tau kua hipa. O whetū rangi hia koutou. Ano, ano, ara mai te tāki a tahua ki rangi. Hau mi e! Hui e! Tāki e! E whaina tikanga o tātou tūpuna, te tuatahi, to te tēnei o tā tātou nei, kaupapa nei. Te Umu Kohukohu hei ti matatanga mō te tauhou, ingari he kaupapa anō o te runanga nei, ka tino aro ai nā mahi o te tau ke te heke mai. This morning's ceremony is called an Umu Kohukohu Whetū. Matariki should rise there at about now. Unfortunately, our view is obscured by the clouds at the moment, which is a sign in itself. We will never always be blessed with the perfect viewing. Regardless of whether the clouds are there or not, karakia and kaupapa like this is a collective laser of true and honest intent to our kaupapa. Kia tino aro te iwi ki te kaupapa I mo te araro o tātou. Te kaupapa nei, kia rārua ai tō tātou mahi, rārua mai tō tātou reo, rārua mai tō tātou whakapapa mo te tau, mai tēnei wā tainoa ki tō ākite. Oere ngā maunga whakahi, ko te pua o te rangi, ko te whita o te rangi. Oere te ara whanui a tāne ki te paewai o te rangi. I haere ai ko te waka o punariki. Waere a. Ara mai nuku e. Rui rui anga mo te o te tau. Hei whetū ki te rangi. Hei tau manga I ka te tau kua hipa. O whetū rangi hia koutou. Ano, ano, ara mai te tāki a tahua ki rangi. Hau mi e! Hui e! Tāki e! Kia ora koutou. Shall we see what's here? He's pretty on guy. Serious, yeah. Ko tētahi o ngā paunamu nui o tēnei kaupapa, ko te kitea o ētahi o ngā ahi mā tautau. I noho mai ko Matariki te kai tō mai I ngā uri o Ngāti Rārua, ki ona marae kāinga, ki ona whenua tā ngainga. Ko rārangi te wāhi I tū ai te kaupapa, no roto I ngā kreme, no roto I ngā kokora ho whenua, I hoki mai ai tērā whenua ki a mātou. Ko mātou tēnei ko Ngāti Rārua, e mahi nei I ngā mahi Ngāti Rārua, I runga I te whenua Ngāti Rārua. Kāori ko mai I ko atu I tērā, no reira e mihi ake ana, ki ngā tāngata nā rātou tēnei kaupapa I nāna, I tae ai e mātou ngā hirahiratanga mo te wāhi ki te Umu Kohukohu Whetū I te rangine.